Vato chimai 18, süthaisü Paul nou Athens thaowa Corinth hi tare. Sühinou puhnou Pontus hinou veyu Aquila tea kuyu Jihudimai ali vedaoloue. Claudia nou Jihudimai hrülaiye panou Rome thaowa taloure chikha peiyu donou, puhnou puhchafü Priscilla ye koa Italy hinou veyu shomohie. Paul nou puh haiye daore donou tave. Alia puhnou puh haiye koa chaoa e vasoua bue. Daiolouzü puh-a puh hai bua sapao soua hrüyu maibaie. Alia puhnou sho teithe tsü ratho bu hinou puletao-e phakua, Jihudi maitao-e Greek maitao-e sü paotho panou louche loure donou tewe. Silas e Timothy nou Macedonia hinou velouyu kisü Paul sü ko paoduyu hinou teile teitei peia, Jihudi maitao hi Jisu hai Khristae tea zhopao peia bue. Ana puletao nou motuloua puhpei hi chi shishinou paoyu kisü, puhnou puh sanü süloua puletao hi paoe. Neletao zhai sü la neletao pei hi panou buo, apei hi-o ma hai, chuo thainou E tahrü kukhe maitao hi tabalai. Sükisü puhnou ratho bu sü thaowa Tita Justus tea kuyu Ramai ye thoa laiyu tahrü kukhe mai ali ki hi taholoure. Puh kisü ratho bu hi dasa bubaie. Alia ratho bu hi peichana Crispus nou puh kikhamaitao hrülai koa Mapaoye louche loure. Alia kukhe Corinth mai alaosü Paul nou paoyu chipao sü louche loua zükhao daloure. Alia khai ali hisü Mapao nou Paul hi zhokonou paoe. Pikhaiso, ana thaokhaimai chi paokho, ngaosou buso, daiolouzü Enou ne koa laiwe, maitali na ne soushilou hoe, daiolouzü nudu haina hi amai alaosou bue. Südonou Paul nou maikhemai hi Ramai chipao sü doupeia sühinou puo ali khou arou nea bue. Ana Gallio nou Akhaia hi teidei khona soua bu kisü Jihudi maitao hrülai nou tave züloua Paul-e sü niloure e puh-e sü chikuki hi saveloua, mai haina nou maikhemai ye panou razhe hilonou moa nou kukhe zhe ali hinou Ramai ye tholoure süpeiwe tea puletao nou paoe. Ana Paul nou chi paopalai tea buyu hinou Gallio nou Jihudi maitao hi paoe. Chi haina hai hatali soumayu moa ashi vali chie tilouzü, he Jihudi maitao, Enou neletao koa shamai zho peire pha bue. Ana chi haina hai chikotao, zhitao e la neletao razhe vei baiyu donou, sühisü neletao lanou zhuloua baio, sübüyu chi hai E kulai moe. Alia puletaoye chikuki hinou hutare. Sükisü puletao hrülai nou ratho bu hi peichana Sosthenes ye niloua chikuki kidzünou dapeire, ana haivanou Gallio nou halia chopei moe. Haithaia Paul nou Corinth hinou teithe taoli lüloumaitaoye koa buloure, e süthaisü puletaoye thaowa Priscilla e Aquila ye koa dzüluki hinou Suria hi tare. Puhnou Cenchrea thaowa tamodzü hinou, sühinou puhpei saire, daiolouzü puhnou chou soukhai touyu ali bue. Alia puletao nou Ephesia hi veloulouyu kisü, puhnou puh haiye bu sühi thaowa puh lanou ratho bu hi talouloua Jihudi maitaoye koa chi phakua bue. Alia maikhemaitao nou puhye teile phadzü sühi bu puhpeire donou khoyu kisü puhnou bare. Ana puhnou puletao hi, Ramai nou e-o tilouzü E neletao hi khaive pukhailai tea tarayu chipao paowa Ephesia hinou dzüluki hi louloua tare. Puhnou Caesarea hi veloulouyu kisü Jerusalem hi takheloua lüloumai meye sasa ve khurüloure e süthaisü puhsü Antioch hi khaiku khaire. Antioch hinou phadzü bulouyu thaisü puhnou bu sühinou taloua Galatia e Phrygia teidei hilonou shoshonou bu liki hi taveloua lüloumaitao hrülaiye soutsüpeie. Alia sübüyu teile hinou Alexandria numai Apollos tea kuyu Jihudimai alisü Ephesia hi tave. Puh hai chi paovei shoyu e shiyu lairi bu sü shoyu mai alie. Puhye sü Mapao vei ludu hilonou doutou peikhaitoue. Alia puhnou lülou shopoa chi paoposhu Jisu vanou shisha doupeie. Sütoukha puhsü Johan vei dzükhao dayu na likhei sübaie. Alia puhnou ratho bu hinou khuvei shoa chi paoshure. Ana Priscilla e Aquila nou Puhnou paoyu sü cholouyu kisü, puh hainou puhye sü puh hai kihi ku sa veloua, Ramai vei ludu nasü kaozü puha puh hi paodou taopeie. Süthesü Apollos nou Akhaia hi tare donou lülalore. Südonou Ephesia hi buyu thaihu züremaitao nou puhye sü lü soudu peiyu nou puh puhye sasa she peiloure donou, Akhaia hi buyu rozümaitao hi seiko rüve peie. Puhnou sühi veloulouyu kisü, Ramai zhuvea vanou lüloumai soulouyu khemaiye donou soukha sholoure. Daiolouzü puhnou Jisu hai Khristae tea shiyu lairibü hinou hapa zhopao peia dua maikemai ngaozünou vei vayu hinou Jihudimaitaoye paothou pa soungu peire. Vato chimai kiakü Apollos nou Corinth hi bubukisü Paul nou teidei reiku lounou tachopoa Ephesia hi veloue. Sühinou puhnou tave rozümai kamaiye daoloue. Alia puhnou puletao hi noue, neletao nou louchelouyu hinou rako mashi ngaoloure moe. Sühinou puletao nou puh hi chila peie, rako mashi bue touyu io choua choukhai mohie. Südonou Paul nou noue, sükulouzü neletaoye kakuyu zhe hinou dzükhao dapeie. Puletao nou chila peie, Johan vei dzükhao dayu zhe hinoue. Alia Paul nou paoe, Johan nou dzükhao dapeiyu hai lü dalouyu vei baie. Puhnou puh thainou velaiyu sülouzü Jisuye loucheloure donou maikhemai hi paopeie. Puletao nou süsü cholouyu kisü, puletaoye Mapao Jisu zhih hinou dzükhao dapeire. Alia Paul nou puletao pei hi puh ba lakhai peiyu kisü, rako mashi nou puletao pei hi kulouloure. Alia puletao nou la takuku hinou paopaloua rachi paola pare. Puletao hrülaisü maikia hai pha. Alia Paul nou ratho bu hi talouloua Ramai vedei vanou maikhemai koa chi vei va ye paothou louche peire donou tia khou asü khuveia doupeie. Ana kamai nou lükhou sholoua ye louche ba maikhemai ngaozünou Mapao vei ludu naye sü paoshiyu kisü, puhnou puletao hinou taloua ye lüloumaitaoye saloua teithe tsünou Turana vei kiduna hinou chi phakua bue. Haikua puo ahaisü thaokhai moa takoue. Südonou Asia teidei hi buyu maikhemai hrülainou sülouzü Jihudimai ea Greek maitao nou Mapao vei chipao sü choloue. Ana Ramai nou Paul ba vanou mainou soulouho khupa va panou soue. Sükua puh vasou hinou pa sousa moa saza sü puloua leshi maitao hi puhveyu kisü, puletao sounou sü veiloue ye rashitao puletao hinou tapaloue. Sükisü rashie huta veisühoa laiyu Jihudimai kamai nou Mapao Jisu zhih sü kua rashinou louyu maitao pei hi Paul nou paodoua laiyu Jisu zhih hinou Enou ne tapalo tea kharochi peiwe tea paoe. Haikua souyu sü Jihudimai napao peichao Skeva tea kuyu mai sünavei naputu mai anaitao nou soue. Ana rashi nanou puletao hi chila peie, Enou Jisu e sü ye Paul e sü, ana neletao thaoe. Alia rashi louyu mai sünanou puletao va hi chishoa tuku sholoua puletaoye sü kokhailoure. Sükua puhnou puletaoye khousa sa peia puletao sü baitaoua e zhu peia ki süna hinou vako tupare. Alia ko süsü Ephesia hi buyu Jihudimai ea Greek maitao hrülainou sülouyu kisü ngaopinou puletao hrülai pei hi sü phouloure. Alia Mapao Jisu zhih sü panou paosholoure. Alia chunou lülouyu mai alao sü taveloua puletao vei ashi vatao sü dua paopa ngaoe. Alia khei khupado souyu maitao linou puletao vei lairibütao sü puhve dzüloua sütao sü maikhemai ngaozünou dua maideiure. Alia sütao teitei vei mu sü puletao nou chove dzüyu kisü husha therai ngaopae. Südonou Mapao vei chipao sü bu liki hi choveloua khouchi shopaloure. Haitao hai pacheyu thesü Paul nou Makedonia ea Akhaia tachopoa Jerusalem hi veloure donou pulü sü laloua paoe. Enou sühi velouyu thesü Roma veyu vuzü chie. Alia puhye soukhayu hai Timothy ea Erastus ye Makedonia hi seitaoua puh lanou teile dzütou Asia teidei hinou nea bue. Teile süpakisü Mapao vei ludu vanou Ephesia hisü chi bü rosholore. Daiolouzü Demetria tea kuyu shahu kua laiyu mai sünanou Diana bashara paosü shahu nou soua bashava soumaitao hisü va alaosü peiwe. Puhnou sümaitao ea puletao valu zhoyu kukhe maitaoye kuve dzüloua puletao hi paoe. Maikhe maitaore, bashava haina vanou eletao sü kinou alaosü ngaowe touyu sü neletao nou sükhaiwe. Alia chuo la neletao noua Paul hainanou dai sousa touyu sü ngao ngaolai, ea süa sülai sülouzü banou süyu ratao hai halia Ramai moe tea puhnou paoa Ephesa hi likhei bai moa, Asia teidei bu likhei hinou maikhemaiye puthou louche peiwua maitaoli lü soudare. Südonou eletao bu haina likhei khekhai souhayu bai moa, Asia tamai hrülai ea deiphaomai hrülainou thoa buyu dushoyu rapfüpai Diana vei rathokia mainou ngaophumo zhe bailai. Ea sükua puhvei adushoyu souhalouve touyu kao ashi sü bue. Maikhemai nou chipao sütao sü chulouyu kisü puletao sü raro sholoua, Ephesa tamai rapfüpai Diana nou dukayu nasü tea shu soua shaloure. Südonou thalasü nudu sühisü büroshoaloure. Alia puletao nou Paul-e koa veia laiyu Makedonia tamai Gaius ea Aristarka ye süthailoua tsülü alikhei soua maime kihi tuveloue. Sükisü Paul nou maisou hrohi talou nüloure, ana rozümaitao nou baloure. Alia puhnou samai soua laiyu Asia teidei hi adumai kamai nou puh hi chi paovea puhye nou maime kihi talou puhyu ngaopei more donou puhhi khoe. Chuo sühisü kamai nou chili paoe, kukhe mainou chi kuli paoa shusü raoa buloure. Daiolouzü maime teiteisü pha bei sükhai more. Alia maikhemai Poulonou daidonou sühi tave düsa touyu koutea sümoe. Alia maikhemai kamai nou Alexander ye sü maisou hrohinou talou süthai paloue. Daiolouzü Jihudimaitao nou puhye sü maikhemai ngaozülou dokoue. Sükisü Alexander nou maikhemai hi kaona buloure donou puh basü zha puh züchi sü paongaore donou te. Ana puletao nou puh hai Jihudimai alie touyu sü sülouyu kisü puletao hrülainou teilecho ahai pha pai alikhei soua Ephesa tamai rapfüpai Diana nou dukayu nasü tea shu soua raopoloure. Alia nudu hi rü akhai nou maikhemaiye panou kaona buloua paoe, Ephesa hi maitaore, Ephesa tamai nudu hainasü rapfüpai Diana adu na vei rathoki ea raki hinou dekouyu shiyu chunaye khonasü touyu sümoyu thao bue. Südonou chi haitao hai maitali noua mo toulouhoyu donou neletao hatalia chaochao soumoa kaona bubaiyu kaoe. Daiolouzü neletao nou rathoki tao hi talou vaomoyu moa eletao rapfüpaiye paoshi paokha moyu mai ahaiye bu ha hi save khaikhaitoue. Südonou Demetria nou ea puhye koa laiyu bashava souyu maitao nou maitali pei hi ma dukhaire bue toulouzü chi kukutao sü houkhaitoue, ea chi kupeire paopumaitao-a bue. Puletao-e panou sümaitao hinou tave chi kulo. Ana neletao nou züpayu chi kukheli popa kure donou phoua bue toulouzü süsü zhaithai pfüa tayu tsüme hinou kukoulai. Daiolouzü zhuvea büroyu haina vanou eletao nou paozü loure kolia hayu vanou zhou eletao nou soubüro peiwe tea paodulou veiyu kao ashi bue. Alia puhnou süsü paowa tsüme sü panou potare.